Íslenskar ferðaskrifstofur hafa aflýst öllum ferðum til meginlands Spánar frá ágústlokum fram til október. Alls hafa stóru ferðaskrifstofurnar þrjár aflýst ferðum að verðmæti 2 milljörðum vegna faraldursins. Miklar ráðstafanir voru gerðar á hjúkrunarheimilinu Hömrum í dag þegar í ljós kom að starfsmaður er koronaveiru smitaður. Nærri öll smitin sem hafa greinst í seinni bylgju farsóttarinnar tengjast sömu hópsýkingunni. Hátt í 7000 mótmælendur hafa verið handteknir í Hvíta-Rússlandi undanfarna 3 daga. Nágrannaþjóðir hafa boðist til þess að miðla málum milli mótmælenda og stjórnvalda. 50.000 íbúar höfuðborgarsvæðisins og fjöldi fyrirtækja verða heitavatnslaus í rúman sólarhring í næstu viku. Veitur þurfa að tengja stór svæði við jarðvarmavirkjanir á Hellisheiði til að létta álagi á lághitasvæðum. Hótelstjóri við Mývatn neyðist til að loka í haust og flytur burt með fjölskylduna. Sveitarstjóri Skútustaðahrepp segir að 20 manns séu að hugsa sér til hreyfings. Gott kvöld. Öllum flugferðum frá Íslandi til meginlands Spánar hefur verið aflýst frá 20. ágúst og fram í október. Stóru ferðaskrifstofurnar þrjár hafa aflýst ferðum að verðmæti tæpum 2 milljörðum til þessa vegna COVID-19. Sólalandaferði til Spánar hófust aftur miðjan júlí eftir 4 mánaða hlé vegna koronaveiru faraldursins og að sögn framkvæmdastjóra ferðaskrifstofurnar Vita var uppselt í ferðir til að byrja með. En eftir að faraldurinn tók sig upp að nýju, séu Íslendingar hikandi við að ferðast þangað. Fólk er bara að halda sér höndum í ferðalög og svona, það er óvissa, það eru smit víð í Evrópu og þannig að fólk er svona bara bíður en við finnum fyrir mjög miklum ferðavilja. Það er bara þegar rétti tíminn kemur að þá verður líklega holskefla Heimsferðir og úrval útsinn hafa einnig aflýst spánarferðum sínum á sama tímabili. Spánn er það land í Evrópu sem kom einna verst út úr fyrir bylgju COVID-19. Útgöngubann var í landinu 3 mánuði en því var aflétt í lok júní. Síðari bylgja faraldursins braust síðan út í júlí og fjölgar smitum nú dag frá degi. Þessar 3 ferðaskrifstofur hafa þurft að endurgreiða 1,5 milljarð vegna ferða sem ekki hafa verið farnar vegna COVID og undir 0,5 milljarð hver, þessu framkvæmdastjórana. En því til viðbótar eru 500 milljónir sem eru inneignir eða ferðir sem hafa verið færðar. Heimsferðir höfðu áformað 4 flug á viku til Spánar í september. Tómas Gestsson, framkvæmdastjóri, segir ástæðana fyrir að þessar ferðir verði felldar niður verið að lítill áhugi sé á ferðum til Spánar vegna ástandsins þar, en einnig setji fólk það fyrir sig að þurfa að fara í 5 daga sóttkví við heimkomu. Heimsferðir hafa endurgreitt tæpa 2/3 af tæpum 0,5 milljarði sem viðskiptavinir þeirra hafa farið fram á. Tómas segir að 70% þeirra sem hafi ekki geta ferðast óski nú eftir endurgreiðslun hinir ýmist inneign eða endurbókun. Hlutfallið er svipað hjá hinum ferðaskrifstofunum. Þórunn Reynisdóttir framkvæmdastjóri úrvals útsýnar sem einnig rekur, sumarferðir og plúsferðir segir félagið langt komið með endurgreiðslur en eitthvað sé þó enn útistandandi. 127 hafa nú greinst smitaðir af koronaveirunni innanlands í seinni bylgju faraldursins með þeim 6 sem greindust í gær. Til að hafa undan við greiningu sína flytjast starfsmenn veirufræðideildar til íslenskrar erfðagreiningar eftir helgi þar sem tækjakostur er betri. 31 árs karlmaðurinn sem verið hefur í öndunarvél á Landspítalanum í viku er laus úr henni og kominn á almenna deild. 3 af þeim 6 sem greindust í gær voru í sóttkví. Öll eru búsett á höfuðborgarsvæðinu utan einn í Vestmannaeyjum. 1 til 5 ára barn er í hópnum. Ekki er búið að raðgreina sýnin frá því í gær. Nú hafa 127 smit greinst innan land síðan 15. júní. Þar af eru 120 tengd stóru hópsýkingunni sem kom upp í júlílok. Því öll smitin eru með sömu stökkbreyttu verunni. Það eru rúmlega 30 klasar og það sem að er ekki að tengja á milli eins og staðan er núna. Upprunni smitsins er ráðgáta og sóttvarnalæknir nokkuð vonlítill svar. Þessi veira veldur litlum sem engum einkennum og það getur verið mjög erfitt að finna einhvern einstakling sem hefur smitað 2 einstaklingar sem ekki tengjast. Þannig að það getur verið mjög snúið og ég er ekki viss að það takist. 2500 sýni hafa verið greind daglega og síðustu 2 daga hafa sýnin verið fleiri en 3000.
þar er gríðarlegt álag og ef heldur áfram að þá munum ekki geta afkastað þessu. Þannig að við erum mjög ánægð með það að Kári Stefán og Íslensk erfðagreiningu hefur boðið fram aðstoð sína og við ætlum sérst að snúa bökum saman og flytja hluta af starfseminni í húsnæði Íslensk erfðagreiningar og fáum þá að nýta tækjakost þeirra við þessar greiningar. 18 starfsmenn sýkla og veirufræðideildar Landspítalans flytjast í hús erfðagreiningar í Vatnsmýri og byrjar vinnslan þar eftir helgi. Veirudeildin í Ármúla greinir áfram sýni frá sjúkrahúsum og heilsugæslum utan höfuborgarsvæðisins. Nú eru sýnin keyrð þar á einu tæki, en í þessari viku kemur annað alveins tæki og tæki frá Danmörku er líka væntanlegt. Öflugasta tækið sem afkastar 4000 sýnum kemur í nóvember. Sjúkraliði sem starfar við umönnun hér á hjúkrunarheimilinu Hömrum í Mosfellsbæ er koronavírusmitaður. Hún var að koma úr sumarfríi og hafði starfað hér í tæpar 3 klukkustundir þegar að hún komst að því að maðurinn hennar væri smitaður. Hún fór því strax heima á vaktinni. Hún vinnur á einni af 3 einingum hér á hjúkrunarheimilinu þar sem búa 10 manns og við ræddum við framkvæmdastjóra hjúkrunar hér fyrir í dag. Það búa allir í einbýlum. Það var auðveldilegur að setja deildina í sóttkví og við munum í framhaldinu og gerðum það að við erum með ákveðið starfsfólk sem vinnur engungu á þessari einingu. En hvað umgengst þessi kona marga á meðan hún var við störf? Það voru fáir og við munum sérstaklega gæta þeirra og það eru meiri vara og ráðstafanir gagnvart heim. Og þeir starfsmenn sem voru í nánu samskiptum við hana þennan tíma, þeir eru 4 og þeir eru farnir í sóttkví. Hvernig líður þessum skjólstæðingum? Já, merkilega nokk, þá hefur fólk tekið þessu bara þokkalega vel og sína þessu skilning. Og eru þið með nóg mikið starfsfólk til að manna ef að þessir 4 eru farnir í sóttkví? Það er það sem við erum að vinna af og við erum svo heppin að okkar systra heimili, Eir og Skjól, eru að aðstoð okkur. En hefðu þessi starfsmaður átt að mæta til vinnu fyrst að nákominn ættingi eða var grunur að hann væri smitaður? Því get ég ekki svarað núna. Við komandi kom til vinnu og við vissum ekki af því að þetta hafi komið upp í hans fjölskyldu. Við höfum náttúrulega sagt við okkar starfsfólk og gert það alveg frá upphafi í vetur að ef það er minnsti grunur veikindi eins og almannavarnir hafa talað minnsti grunur veikindi þá við komandi starfsmaður að hafa samband við starfstöðuna, tala við hjúkrunarfræðing og láta við þetta. Það er eðlilegur heimilisbragur á hinum einingunum hér á Hömrum þar sem það er talið fullvíst að þessi starfsmaður hafa bara verið á þessari einu deild sem er í sóttkví. Við ræddum við sóttvarnalækni í dag sem segir að starfsmaðurinn hafi fylgt öllum reglum. Einstaklingur sem er með einkenni og er grunaður að vera með þessa sýkingu að hann er beðin að halda sér til hlés þar til að hann fær niðurstöðu úr prófinu. En ekki Maggi? Það er kannski aðra reglur það vegna þess að viðkomandi sem er þá ekki veikur að það tekur lengri tíma fyrir makan að sína einkenni og þeir verða þá oft ekki smitandi fyrir að því kemur þannig að hætta þeim miklu minni. Er eitthvað ástæða, farði eitthvað, munið þið gaumgæfa frekar hvort að allar reglur hafa verið uppfylltar á þessu hjúkrunarheimili? Jú, vissulega við förum bara yfir allar þar reglur sem er í gangi en það er leiðbeiningar og reglur sem að gilda hjúkrunarheimili þar að vera nýlega verið uppfærðar og settar á netið og eru bara mjög, mjög góðar og strangar í raun og veru og ég held að það sé ekki tætt að segja þessum tilviki að reglur hafa verið brotnar, ég get ekki séð það. Fyrirtæki sem sinnir viðburðum treystir á að hlutabótaleiðin verði framlengd mánaðamótin. Yfirlögregluþjónn almannavarna segir að verið sé að leita leiða til þess að koma til móts við menningarlíf landsins. Frestun viðburða í koronavírufaraldrinum hefur haft áhrif á menningar og listafólk, en líka tæknifólk sem sinnir þjónustu í tengslum við þessa viðburði. En við erum að lenda aftur í sömu stöðu eins og við vorum í massmóni. Þannig að það er bara hrun í viðburðum og útlegu búnið hjá okkur. Við höfum 30 starfsmenn vinni hjá okkur og yfirleitt er að hellinga verktökum vinna kringum viðburðina. Þannig að það liggur allt niðri á þeim líka. Bara allir þessi viðburður gerir hann er niðri. Það sem við erum svolítið að horfa á núna og viðskiptavendin okkar er í rauninni að mann er fastur í einhverjum svona biðtíma. Flestir fresta viðburðum í 1-2 mánuði. Íþróttir þar sem snertingar er krafist verða leyfðar frá með morgundeginum.
Víðir Reynisson yfirlögreglu þjónn sagði á upplýsingafundinum í dag að verið væri að leita leiða til að samþætta sjónarmið menningar og sóttvarna til að hægt var að hefja æfingar, til dæmis í leikhúsum. Við erum við að býðum eftir því að hvort stjórnvöld kom eitthvað hérna, að ráð, hvort það verið hlutabóta leiðin verið framlega. Hún hefur haldið okkur svona lífi, en miðað með það sem er staðin í dag þá rennir það út í ágúst og þá spurðum hvað ætlaði að gera þá í september. Ragnheiður segir að hennar fyrirtæki hafi fallið á milli skips og bryggju í úrræðum stjórnvalda. Við flokkuðumst ekki undir það, við mættum ekki stunda það sem við erum að gera, heldur kom það svolítið hinum einn frá, það mátti ekki gera það sem við gerum. Miðað við það sem við verið boðið upp á, þá verið gott að sjá að þeir segju að það verið réttlátt að lokunastyrkurinn ætti til dæmis við fyrirtæki eins og okkar, því vissulega var öll okkar starfsemi þurrkuð út. Ríkarð segir að það sé erfitt að halda viðburði með 2 metra reglu, en hvað er þá hægt að gera? Já, það er eitthvað sótt að þið vildu að svara því, en maður velti fyrir sig hvort það sé grímuskylda á viðburðum, allir sem er grímur, hvort að það getur eitthvað hjálpað til. 6.700 manns hafa verið handtekinn í mótmælum gegn stjórnvöldum í Hvíta-Rússlandi. Fangar hafa verið þvingaði til þess í yfirheyrslum að segjast ekki ætla að komast að byltingum. Stjórnvöld í Póllandi, Litáen og Lettlandi hafa boðist til þess að miðla málum. Ekkert lát er á mótmælunum í Hvíta-Rússlandi vegna forsetakosningana sem forsetinn Alexander Lukashenko vann með yfirburðum samkvæmt opinberum tölum. 700 voru handtekin í mótmælum í nótt og hafa nú 6.700 mótmælendur verið handteknir og 17 kærðir fyrir að skipuleggja mótmæli. Einn er látinn. En mótmælin hafa ekki að öllu leyti verið svona hörð. Konur hafa myndað langar samstöðukeðjur til að sýna mökum, börnum og öðrum mótmælendum samstöðu. Yfirvöld í Póllandi, Litáen og Lettlandi hafa boðist til að miðla málum milli mótmælenda og stjórnvalda með skilyrðum. Að mótmælendur verði ekki beittir valdi, þeim sem eru í haldi verði sleppt og að stjórnvöld ræði næstu skref. Evrópusambandið ræðir á morgun hvort grípa eigi til refsiaðgerða gagnvart Hvíta-Rússlandi. En það ekki víst að þjóðirnar 3 bíði eftir ákvörðun þaðan. Og net jeigu ir būtu priimtas, dar užtruks laiko, kol jis bus galutinai patvirtintas. Todėl, jeigu sankcijos Europos lygiu nebūtų patvirtintos, lieka kitas būdas taikyti nacionalines sankcijas. Rússar hafa hins vegar lýst yfir stuðningi við Hvítrússa. Прослеживаются отчетливые попытки внешнего вмешательства в дела суверенного государства с целью расколоть общество и дестабилизировать ситуацию. Ekkert heitt vatn verður á stórum hluta höfuðborgarsvæðisins í 30 klukkustundir í næstu viku vegna framkvæmda hjá veitum. Það hefur áhrif á 50.000 manns. Við Rauðavatn við gatnamót Suðurlandsvegar og Breiðholtsbrautar þarf að tengja nýja stofnlögn hitaveitunar. Við erum að setja ný hverfi á vatn frá virkjunum, heitt vatn frá virkjunum og létta þannig álaginu á borholunum okkar í Mosfellsbæ og Reykjavík. Þetta hefur áhrif á það bil 50.000 manns hérna á höfuðborgarsvæðinu. Loka þar fyrir heita vatni frá klukkan 2 aðfaranótt þriðjudags til klukkan 9 á miðvikudagsmorgun á mjög stóru svæði. Þetta á við allan Hafnarfjörð. Í Garðabæ verður lokað í Urriðaholti, Kauptúni og suður, austur, norður og miðhraunum, en líka í götum sem enda á Lundur og í Holtsbúð. Í Kópavogi verður heita vatnslaust í stærstum hluta Lindahverfisins og í Salahverfinu og líka á vatnsenda í Kórum, Þingum og Hvörfum. Og í Reykjavík verður ekkert heitt vatn á Norðlingaholti. Inn í þessum stóra sívalningi er stofnloki en hann er nýjung kjærlendis og sparar mikinn tíma á vinnu því áður þurft að steypa í kringum stofnloka. Ólf segir að veitur hafi kynnt lokunina mjög vel. Fyrir nokkrum vikum voru fyrirtæki og stofnanir látin vita, til dæmi sjúkurinnarheimili, sundlaugar, hárgreiðslu, stofur og matvælaframleiðendur. Það þarf kannski einhverstaðar að hætta framleiðslu. Já, í þennan dag, þennan þriðjudag, annars nær lokunin að mestu leiti til yfir 2 nætur. Er þetta svona stærsta lokuna sem hafi áhrif á flest fólk sem þið hafi gert? Já, allavega hennar með þinn stærri. Það, við munum ekki eftir annari.
Fólk kemst ekki í sturtu á meðan á því stendur, en við bendum náttúrulega á að það eru kannski sundlegar líkamsræktarstöðvar opnar í hverfum sem ekki verða fyrir þessari lokun. Nú erum við í koronaveiru faraldrinum. Það er mælt með því að fólk þvoi sér hendur með heitu vatni til dæmis. Hefur þetta áhrif á það? Nei, í rauninni ekki. Það er sápan sem dreipir veiruna, þannig að hvort sem þú þverðir með heitu eða köldu vatni skiptir ekki máli. Miklu skógareldar geisa nú skammt norðan við Los Angeles í Kaliforníu. Eldarnir kviknuðu seinni partinn í gær að staðartíma og breiddust síðan út með miklum hraða. Rýma þurfti 500 hús í Lake Hughes hér að hennu. 300 slökkviliðsmenn hafa barist í eldinn auk þess sem þyrlur eru notaðar. 40 km lands hafa brunnið sem er álíka stórt svæð og Hafnarfjörður og Garðabær samanlagt. Ekki er vitað slys á fólki. Veðurspá gerir ráð fyrir áframhaldandi þurrki og hvassviðri sem gerir baráttuna við eldana erfiðari. COVID-19 smitum farið að fjölga nýja og nýja Sjálandi eftir 3 mánuði án smits. Útgöngubann var strax sett á í höfuðborginu Auckland og í ljós kemur á morgun hvort það verður lengt 2 vikur. Nýja Sjáland hafði verið smitlaust í yfir 100 daga þegar 4 tilfelli greindust í sömu fjölskyldun í höfuðborginni Auckland á þriðjudag. Yfirvöld brugðust fljótt og ákveðið við. 3 daga útgöngubann var sett á í borginni og 100 manna samkomubann annars staðar í landinu. Smitum hefur fjölgað síðan í Auckland og nú eru þau orðin 17 í þessari bylgju, öll tengt fyrrgreindri fjölskyldu. Going hard and early is still the best course of action and we all have a part to play in that. I'll say again that as with our first outbreak, we do have an expectation that things will get worse before they get better. Mikil röð hefur myndast í skimun en ákveðið var að skima eingöngu í gegnum bílglugga. Fólk hefur verið beðið að fara ekki nema það finni fyrir einkennum. Flestir íbúar hafa sýnt aðgerðunum skilning, þó að það sé ekki algilt. Melbourne took 5 weeks to get to the kind of restrictions that we've got after 4 cases, right? And that's how they ended up going from just a handful to thousands. And something like 100 people have died in the last week. We're down here to protect our common law rights, our rights of freedoms of movement, freedom of expression, freedom of contact with other people, and we're just not willing to let them go. Útgöngubannið í Auckland rennur út á morgun, en talið líklegt að það verði framlengt. Ferðagleði Íslendinga innanlands í sumar dýr ekki til að lifa veturinn af, segir hótelstjóri við Mývatn. Hún neyðist til þess að skella í lás í haust og flytja burt með fjölskylduna. Samkvæmt bráðabirgðatölum Hagstofunar fækkaði gistinóttum á hótelum landsins í júlí tæp 50% milli ára. Rúmanýting var ríflega 45%, samanborið við 70% í júlí í fyrra. Atvinnulífið í Skútustaðarhreppi treystir að stórum hluta á ferðaþjónustuna og hér, eins og víða annars staðar, er óvissan mikil. Já, við erum að fara að loka 31. ágúst og það verður bara skellt í lás. Lítið að gestum að fara að koma eftir það og þessi ákvörðun var bara tekin núna í sumar. Þó sumar hefur verið mjög gott og ánægilegt að sjá Íslendingana koma og flykkjast út á land. En hér bara er búið að segja öllum upp og það er ekki fyrir neitt fyrir næsta ári bara. Edda segir að hótelnýtingin í júlí hefur verið 25%, samanborið við 95% í sama mánuði í fyrra. Það segir þó ekki alla söguna. Til dæmis er mikill tekjumissir af stórum hópum frá skemmtiferðaskipum sem borðuðu í sveitinni. Við náttúrulega vinnum aðalega á þessari innkomi á sumrin fyrir veturinn, svona safna í forðan sko, og það því miður þá er innkomin ekki nóg og í flestum tilfellum að hérna lifa veturinn af. Hún er því á leið burt með fjölskylduna eftir lokun í haust. Við náttúrulega værum ekkit að fara nema í svona árferði. Og það kemur bara eitthvað gott og nýtt í staðinn. Nýr sveitarstjóri í Skútustaðarhreppi tók við í byrjun ágúst og býður það verkefni að bregðast við stöðunni. Fleiri fjölskyldur eru á leið burt. Það eru svona kringum 20 mann sem ég veit af sem að svona eru að hugsa sér til hefing svo eru inni á þeirri leið. Það hefur einnig áhrif á skólastarf á svæðinu og Sveinn býst við að íbúafjöldi í Skútustaðarhreppi fari niður fyrir 500 eftir mikla fjölgun síðustu ár. Þannig að það hefur mikil áhrif og það er ekki auðvelt að eiga við það, en á sama tíma eru tækifæri, mörg tækifæri og nú kannski ríður á að bæði sveitafélagið og fjárfestar og auðvitað ríkisvaldið horfið til svona þeirra mikilvægu fjárfestingar sem eru mögulegar á svæðinu.
Við ætlum vestur til Bandaríkjanna því geithafrun Mayhem í Idaho lætur sér ekki leiðast í sumar. Hann er ekki vatnshræddur og einna skemmtilegast finnst honum að vera á svokölluðu róðrabretti. Hann hefur farið yfir 20 sinnum á bretti og aðeins dottið 20 sinnum í vatnið. Hann er líka sannkölluð fjallageit, fer oft með einenda sínum í göngur og finnst gaman að fara í bíltúr. He likes to go anywhere I go. And I tore my LCL last summer and I was looking for something that was low maintenance to do outside. Veður, það dregur úr úrkomu í kvöld og nótt og við eigum von á léttiski að það verði léttskýjað stóran hluta landsins á morgun. Áfram verður stífur vindur norðan til en mun hægari á suðvestur og austurlandi. Hiti verður á bilinu 10-20 og 2 stig hlýjast austan til. Sigurði Jónsson við fræðingur, hann ætlar að fara nánar yfir þetta þegar að Eva Björk Benediktsdóttir er búin að flytja okkur íþróttafréttir kvöldsins. Keppt var á fjórða og síðasta bikarmótinu í tímatöku í hjólreiðum í gærkvöld. Keppendur hjóluðu þá tæplega 23 km langa leið. Línurnar eru farnar að skýrast hvaða lið taka þátt í úrslitakeppninni í NBA. Fjórir leikir voru í Disneylandi í Flórída í nótt. Keppt var í bretta og skíðafimi á Nýja Sjálandi í dag. Í kvennaflokki sigraði sama kona bæði á skíðum og snjóbretti. Helstu fréttir dagsins. Íslenska ferðaskrifstofur hafa aflýst öllum ferðum til meginlands Spánar frá ágúst lokum fram í október. Alls hafa stóru ferðaskrifstofurnar 3 aflýst ferðum að verðmæti 2 miljónum króna vegna faraldursins. Miklar ráðstafanir voru gerðar á hjúkrunarheimilinu Hömrum í Mosfellsbæ í dag þegar í ljós kom að starfsmaður eru koronaveiru smitaður. Nærri öll smitin sem greinst hafa í seinni bylgju farsóttarinnar eru í sömu hópsýkingunni. Hátt í 7000 mótmælendur hafa verið handteknir í Hvíta Rússlandi undan farna 3 daga. Nágranna þjóðir hafa búðist til þess að miðla málum milli mótmælenda og stjórnvalda. 50.000 íbúar höfuðborgarsvæðisins og fjöldi fyrirtækja verða hitavatnslaus í rúman sólarhringi næstu viku. Veitur þurfa að tengja stór svæði við jarðvarmavirkjanir á Helliseyði til að létta álagi af lághitasvæðum. Hótelstjóri við Mývatniðist til þess að loka í haust og flytur á brott með fjölskylduna. Sveitarstjóri Skútustaðahrepp segir að 20 manns séu að hugsa sér til hreyfings. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og við verum RÚV, hann er uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið, verið þið sæl. Á RÚV í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir fólk fyrir upp á fjöllum út í garði, á tjaldsvæðinu, vinnustanum og hjólastígnum. Sögur frá landi. Við heimsækjum Norðurland vestra og kynnumst fólkinu, landinu og matnum. Dagný, ef ég slaka á núna, þá deyg ég.